بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا فيك في الفيديو الخامس من سلسلة فيديو اللجوء الإنساني إلى أستراليا. وقبل ما نبدأ، فكرة تانية من الأفكار اللي بتجول في بالي. كلنا عندنا أحلام، وقد تكون أحلام كبيرة، وبسبب كبر الأحلام أحيانا بنتنازل عنها. بنقول مستحيل أعملها، ما في أمل، ما في طريقة، حتى لو في أمل ما بعرف كيف. ولكن النقطة هي الله أكبر من أحلامك. أحلامك بالنسبة لله لا تكلف شيئا، فدائما خلي عملك بالله قوي، خلي عملك بربنا قوي. أي حد فينا قد يكون ما بيعرف الخطة الكاملة إنه كيف يصلح حلمه، ولكن أنا متأكد إنه أي حد فينا على الأقل بيعرف إيه هي الخطوة الأولى. فأنت توكل على الله واتخذ الخطوة الأولى، وربنا حيكشف لك بعد كل ما تمشي شوية لقدام. ربنا بيكشف لك الخطوات التالية هي شنو. ربنا ما طالب منك تعمل أي حاجة فوق طاقتك، تعمل بس اللي أنت مكلف به، وربنا إن شاء الله بيوفقك. زي القصة بتاعت مريم عليها السلام عندما جاءها المخاض إلى جذع الشجرة، طلب منها ربنا إنها تهز جذع الشجرة. جذع الشجرة لو جبت 10 رجال أقوياء ولا حتى 100 رجل أقوياء وداخلين جيم وكل حاجة عشان يهزوا، ما حيقدروا يهزوا فيه ولا تمرة واحدة. ولكن ربنا سبحانه وتعالى أمر مريم عليه السلام إنها تهز جذع الشجرة فقط كعمل بالأسباب. تعمل بما تستطيع، فقط اعمل ما في استطاعتك ولا تعجز. نبدأ في الفيديو ده. احنا كان خلصنا في الفيديوهات السابقة، خلصنا الفورم ال 842. جينا هنا احنا كنا في ال about this visa، خلصنا السكشن بتاع about this visa، دخلنا في ال visa applicants، خلصنا ال who could get this visa وال including family in your application، و how to apply خلصنا السكشن بتاع الفورم 842. الآن نجي ل lodge your application form at an immigration office outside Australia. هنفتح اللينك في صفحة جديدة، نضغط control click our offices. دي الأماكن اللي حتسلم فيها طلب اللجوء الإنساني. We have offices located around the world. These offices will help you with: واحد، your visa or citizenship inquiries، بيجاوبوا على أسئلتك واستفساراتك بتاعة التأشيرات. وكذلك إذا أنت حابب تحصل على الجنسية الأسترالية برضو ممكن يساعدوك. how to lodge your application، كيف تسلم طلب اللجوء الإنساني. hours of operation for counter and telephone services. website addresses. Service delivery partners that operate Australian visa application centers and Australian biometric collection centers are also located in various countries. These centers provide visa application lodgement or biometric collection services on behalf of the department. طيب وين انت تسلم طلب اللجوء الإنساني؟ حتيجي تشوف وين بلدك موجودة. يعني مثلا فلنفترض انت في الأردن، حتيجي على حرف J، حتمشي على جوردن، وحتشوف وين هو أقرب سنتر ليك تسلم فيه تأشيرة اللجوء الإنساني. هتجي هنا مثلا في جوردن. Service locations: the department's office in Amman manages visa and citizenship services for clients in Jordan, Iraq and Syria. المكتب بتاع عمان بيستلم طلبات اللجوء الإنساني بالنسبة لجوردن، بالنسبة للأردن وللعراق ولسوريا. برضو عندها Service Delivery Partner Agreement with World Bridge Service to provide Australian visa lodgement services in Jordan through an Australian visa application center. More information about visa and lodgement is available. فهنا عندك Service Delivery Partner CSC World Bridge في عمان. This service delivery partner is a commercial company working in partnership with the Commonwealth of Australia to provide Australian visa application services including pre-lodgement inquiries، استفسارات ما قبل تسليم طلب التأشيرة، visa application lodgement وتسليم طلب التأشيرة، application tracking تعقب طلب التأشيرة، return of decision and passports. biometrics collection برضو عندهم biometrics collection، دي العناوين بتاعتهم. Australian Embassy دي عنوان السفارة الأسترالية في عمان. وبعدين عندك الميديكال راديولوجي كلينيك دي غطيناها، والبوليس تشيك والبوليس تشيك برضو في جوردن. دي من وين تجيب البوليس تشيك؟ طيب بالنسبة احنا تركيزنا الآن في القسم ده هو على وين تسلم طلب التأشيرة.
هتجي على more information about visa enlargement is available. This visa office provides immigration and visa service to clients in Jordan and two other countries in the Middle East, including Iraq and Syria. Biometric collection، اتكلمنا عن البيومتريك collection. احنا بيهمنا lodging a visa application، وين تسلم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. Clients from Iraq and Syria، ده بالنسبة للعملاء من المقدمين طلبات اللجوء الإنساني من العراق ومن سوريا. All applications from Iraq or Syria, permanent, temporary and citizenship, should be posted or couriered to the Australian Embassy in Jordan. Post and courier applications from Iraq or Syria will not need to provide biometrics as explained under special procedures for Iraqi nationals. بالنسبة للأخوان العراقيين والأخوان السوريين، تسليم طلبات اللجوء الإنساني تتم من خلال البريد إلى السفارة الأسترالية في عمان. وهنا ده مكان السفارة الأسترالية في عمان، Australian Embassy، هو ده العنوان بتاع السفارة الأسترالية وتلفوناتهم والبريد والكاونتر اورز وكل حاجة. ماشي، ده بالنسبة للأخوان من العراق ومن سوريا. ودي الطريقة الأولى at an Australian Visa Application Center، الطريقة الأولى للسفارة الأسترالية. الطريقة الثانية at an Australian Visa Application Center the department has an agreement with World Bridge Service in Amman to provide Australian visa lodgement services in Jordan through an Australian Visa Application Center. The Australian Visa Application Center accepts applications for Australian visas. Clients can lodge their applications in person through the Australian Visa Application Center. ممكن تمشي انت بنفسك وتسلم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. Note, the Australian Visa Application Center does not accept couriered or posted applications. You will also not be charged any additional fees for the collection of biometrics. ما في عليك أي تكاليف إضافية لتجميع البيومتريكس information منك. Further information on the Australian Visa Application Center and their service is available from the World Bridge Service website. ممكن تجي هنا في Australian Visa Application Center في جوردن وحتجي تلاقيه كسيرفيس ديليفري بارتنر في عمان. هو ده مكان الفيزا ابلكيشن سنتر وورلد بريدج. ده عنوانهم ودي تلفوناتهم، تتصل عليهم وتصلهم انت بنفسك، لانه الفيزا ابلكيشن سنتر بيستلم طلبات تأشيرات اللجوء الانساني يدا بيد، ما بيستلمها من خلال البريد او الايميل. لازم تمشي انت بنفسك. لو حابب تبعت بالبريد بتبعت للسفارة الاسترالية، لو حابب تبعت للفيزا ابلكيشن سنتر بتمشي للفيزا ابلكيشن سنتر بنفسك. By post or courier to the Australian Embassy. Please ensure you have enclosed the appropriate visa application charge. Sponsors can also pay at any departmental office in Australia and include the official receipt with the application. طبعا انت بالنسبة لك في تأشيرة اللجوء الإنساني دي ما في عليها تكاليف. Note, Jordan clients who lodge applications directly with the embassy will still need to go to the Australian Visa Application Center to provide biometrics. ده بالنسبة للأردنيين اللي بيبعتوا طلبات تأشيرات اللجوء الإنساني للسفارة الأسترالية بنفسهم، لازم برضو يمشوا إلى الفيزا ابلكيشن سنتر عشان يزودوهم بالبiometric information. Exception: applications for resident return visa, Australian declaratory visas, refugee and humanitarian visa and citizenship by descent دي فيها استثناءات، وانت بتقع في الاستثناء بتاع humanitarian, refugee and humanitarian visas at the Australian Embassy in person. الطريقة الثالثة انك تمشي للسفارة بنفسك. To lodge in person at the Australian Embassy you will need to make an appointment. دي هنا الأستراليان Embassy وين مكانه، هتجي هنا هتلاقي الأستراليان Embassy عمان. ده عنوان السفارة الأسترالية وتلفوناتهم وإيميلاتهم ومواعيد العمل بتاعتهم، مواعيد الدوام. To lodge in person at the Australian Embassy you will need to make an appointment. Appointments are made by telephone. لازم تضرب لهم تلفون وتعمل تحجز موعد عشان تمشي تسلم طلب اللجوء الإنساني. Jordan clients who lodge applications directly with the embassy will still need to go to the Australian Visa Application Center. دي شرحناها. Permanent entry visas.
partner, prospective marriage, child, remaining relative, care, and age-dependent relative visa applications from applicants usually living in one of the countries in country coverage listed above are processed in عمان. Applications for general skilled business innovation investment دي انت ما عليك فيها، دي خاصة بأنواع تانية من التأشيرات ما عليك فيها. points based skilled migration برضو ما عليك فيها. former resident برضو ما عليك فيها. distinguished talent ما عليك فيها. refugee and humanitarian visas دي هي اللي انت عليك فيها. clients from من البلدان التالية: أفغانستان، بحرين، إيران، عراق، جوردن، كويت، لبنان، عمان، باكستان، قطر، السعودية، سوريا، تركيا، الإمارات، واليمن, whose application for a refugee and humanitarian Class XB visa is accompanied by a proposal form 681 must lodge their application at the Victorian Offshore Humanitarian Processing Center اللي غطيناه في أحد الفيديوهات السابقة. أرجع للفيديوهات السابقة وجيب عنوان ال Victorian Offshore Humanitarian Processing Center. لو أنت من البلدان المذكورة هنا ماشي وعندك proposal من شخص في أستراليا قام بتعبئة النموذج أو الاستمارة 681 مفروض انتوا تسلموا طلب تأشيرة اللجوء الإنساني إلى الفيكتوريان Offshore Humanitarian Processing Center. ماشي. For points based skilled migration ده انت ما عليك فيه. former resident ما عليك فيه. distinguished talent, contributory parent ده كله ما عليك فيه. All other refugee and humanitarian applications should be directed to the closest immigration office outside Australia. إذا أنت خارج البلدان اللي تم ذكرها هنا، إذا أنت ما من البلدان اللي تم ذكرها هنا, all other refugee and humanitarian applications should be directed to the closest immigration office. زي ما شفنا كيف تحدد مكان immigration office. temporary entry visas دي ما عليك فيها. sponsors location citizenship ما عليك فيها الآن، ممكن تقرأ بعدين. يعني أنت خطوتنا إحنا إنك تصل أستراليا، بعدين لما تصل أستراليا ممكن تقرأ معلومات أكثر عن الجنسية الأسترالية. special procedures for Iraqi nationals في حاجات خاصة للإخوان العراقيين. applicants from Iraq may find it difficult to travel to Amman to obtain visa, immigration and citizenship services. All application forms can be downloaded from the department's website. Applicants are strongly encouraged to provide their phone contact details at time of lodgement. If an interview is required after the lodgement of the application, the embassy will make the necessary arrangements to conduct the interview and arrange for health checking. طيب ده بالنسبة لكيف تعرف الأماكن اللي تسلم فيها طلب اللجوء الإنساني. بتجي ببساطة تضغط على Immigration Office Outside Australia. أعيد لك بس الخطوات تاني. كيف تعرف الجهة اللي تسلمهم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني؟ بتضغط على Immigration Office Outside Australia، بتفتح هنا، بتحدد بلدك، مثلا فلنقول Egypt مثلا. حنشوف حرف الإي بالنسبة لإيجيبت، وحنجي على إيجيبت عشان نعرف وين نسلم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. هتجي Service Locations, the Department Office in Cairo, Managed Visa and Citizenship Service for clients in Egypt, Algeria, Libya, Morocco, Sudan and Tunisia. مكتب القاهرة بيتعامل مع كل الطلبات من البلدان دي. More information about visa and lodgement. هتفتح الفيزا and lodgement عشان تعرف وين تسلم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. السفارة الأسترالية في القاهرة دي العناوين بتاعتها وأرقام الاتصال. البانل physicians and police check كل حاجة موجودة. طيب ده بالنسبة لوين تسلم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. If you have a proposer, they must lodge the application in Australia using Form 681 Refugee and Special Humanitarian Proposal. لو أنت في شخص حتمشي تقدم اللجوء الإنساني عن طريقه، يعني هو عمل لك proposal عشان تمشي تعمل اللجوء الإنساني، فالشخص اللي عمل لك البروبوزل ده لازم يعبي الفورم 681. نحن ما بنتكلم عن approved proposing organization. approved proposing organization عندهم فورم تاني بيعبوه. احنا بنتكلم عن شخص او جهة ليست approved proposing organization بيعبوا فورم 681. نشوف الفورم 681 بشكل سريع.
طيب ده هو الفورم 681 Refugee and Special Humanitarian Proposal اللي مفروض يعبيه الشخص اللي حيدعوك للجوء الإنساني، الشخص اللي موجود في أستراليا، اللي إما حاصل على إقامة دائمة في أستراليا أو هو مواطن أستراليا أو حاصل على الجنسية الأسترالية. Who should use this form? This form should be used by persons wishing to propose applicants under the Refugee and Special Humanitarian Program, including those eligible under the special split family provisions that apply to immediate family members. Proposals may be submitted by individuals or by organizations operating in Australia. To be eligible to propose as an individual, you must be an Australian citizen، إما تكون عندك جنسية أسترالية، أو permanent resident of Australia، عندك إقامة دائمة في أستراليا، أو an eligible New Zealand citizen، أو مواطن نيوزيلندي. You must not be an irregular maritime arrival. If you are eligible to propose, you will also need Form 842, application for an offshore humanitarian visa, to be completed by the visa applicant and submitted together with this form 842 اللي هو شرحناه قبل شوية، اللي هو بتعبيه انت. 681 بيعبيه البروبوزر، 842 بتعبيه انت. Changes to the Special Humanitarian Program. People who arrived in Australia as irregular maritime arrivals are not eligible to propose family under the Special Humanitarian Program. These people may seek to sponsor family within the family stream of the migration program. Further information on these categories can be found at me.gov.au migrants family. About this form. Important. Please read this information carefully before you complete your proposal. Once you have completed your proposal, we strongly advise that you keep a copy of your records. زي ما دائما بنقول خلي دائما احتفظ بنسخ موجودة عندك. What is required of proposers؟ الحاجات المتطلبات من الشخص اللي حيدعوك للجوء الإنساني. If you are proposing applicants who are granted a subclass 202 Global Special Humanitarian Visa, the Australian government is not responsible for the applicant's travel to Australia, including airfares. ده بالنسبة للفيزا subclass 202. If you are proposing applicants who are granted a subclass 202 Global Special Humanitarian Visa, the Australian government is not responsible for the applicant's travel to Australia, including airfares. If you are proposing applicants under the split family provisions and any of the following visa subclasses are granted: 200, 201, 203, 204 اللي هم refugee in country special humanitarian for 201, 203 emergency rescue, 204 women at risk, the applicant's travel costs will be paid by the Australian government. هنا دي الحكومة الأسترالية هي اللي هتدفع تكاليف السفر في الحالات بتاعة الفيز المذكورة هنا. في حالة الفيزا رقم 202 الحكومة الأسترالية ما هتتحمل تكاليف السفر. The applicant's travel costs will be paid by the Australian government. An applicant who is granted a visa and travels to Australia becomes an entrant on arrival. هنا النجمة دي تابعة للسطر الفوق اللي قريناه اللي هو ده including those eligible under the special split family provision that apply to immediate family members. فهنا في عليها note: under the split family provisions, holders of permanent humanitarian class XB visa granted overseas or permanent protection class XA, a resolution of status class CD, visas granted in Australia may support the application of immediate family members to enter Australia under the humanitarian program. Immediate family means a spouse or de facto partner, dependent child, or parent of a dependent child if the child in Australia is under 18 years of age. طيب. Your role as a proposer is to assist in the settlement of the entrant you have proposed. This include. طيب أنا بشرح لك الكلام ده هنا في حال أنت عندك شخص في أستراليا. في حال عندك شخص في أستراليا حيعمل لك دعوة للجوء الإنساني أو حيرشحك للجوء الإنساني أو حيقترحك للجوء الإنساني. المعلومات اللي بشرحها لك دي ليه هو يعني يحبذ لو هو تبعت له الفيديو ده عشان يساعدك في تعبئة ال 681 الفورم 681 لأنه ده بيعبيه هو مش بتعبيه أنت. ماشي. إذا أنت ما عندك شخص في أستراليا حيقترحك للجوء الإنساني أو يرشحك للجوء الإنساني أو يدعوك للجوء الإنساني أو يكفلك في اللجوء الإنساني، اختصر على نفسك المسافة ووقف الفيديو ده وتابع الفيديو اللي بعديه، لأنه ده كله حنشرح فيه الفورم اللي مفروض يعبيه الشخص ده.
فهنا your role as a proposer is to assist in the settlement of the entrants you have proposed. This includes meeting the entrant at the airport, providing accommodation for entrant on arrival, assisting the entrant to find permanent accommodation, and providing information and orientation assistance to the entrant. Information and orientation assistance means assisting the entrant to access income support through Centrelink, permanent housing, ميديكير. دي الحاجات المفروض يساعدك فيها الشخص اللي حيدعوك للجوء الإنساني. مفروض يوريك كيف تحصل على income support through Centrelink، الدعم أو المعونات المادية من السنترلينك، البيرمننت هاوسينج الإقامة الدائمة، الميديكير أو السكن الدائم، ميديكير التأمين الصحي، health services الخدمات الصحية زي الدكاترة وأطباء الأسنان والصيادلة والمواد الصيدلية، employment services خدمات التوظيف زي job network شبكة الوظائف، education and training services الخدمات التعليمية والتدريبية زي adult migrant English program برنامج تعليم اللغة الإنجليزية للبالغين، children's schooling ومدارس الأطفال، translating and interpreting services خدمات الترجمة، برضو في خدمات ترجمة ممكن تحصل عليها، banking services خدمات البنوك، child care services خدمات الاعتناء بالأطفال، and transport الخدمات النقل. In Part D of this form, you will be asked to indicate whether you are able to provide accommodation and information and orientation assistance to the entrants you are proposing. You should carefully consider your ability to fulfill the requirements of a proposer. Unless there are exceptional circumstances, your failure to provide the level of support indicated in your undertaking in Part D may adversely affect any future proposals you submit under the humanitarian program. Am I eligible for support in my role as a proposer? Yes, proposer support is available to all proposers. The aim of this service is to ensure that proposers are able to respond to the needs of entrants and fulfill their obligations to directly support entrants. As part of this service, prior to the entrant's arrival, you will be provided with information and guidance on how to assist an entrant to settle in Australia and obtain further information and guidance if required after the entrant has arrived. This may include referral to other service providers, for example, to assess the physical and psychological health of the entrant. ده بالنسبة للشخص اللي حيدعوك للجوء الإنساني. خدمات له هو إنه كيف يدعمك أنت في رحلتك لأستراليا وفي استقبالك في أستراليا وتهيئة وضعك في أستراليا. After a visa has been granted, if the person you are proposing is granted a humanitarian visa, please encourage them to attend the Australian Cultural Orientation Program to which they will be invited. OSCO is delivered overseas before people begin their journey to Australia and provides practical advice on living in Australia and giving participants the opportunity to ask questions about travel and life in Australia. في حال أنت بتقترح على if the person you are proposing is granted a humanitarian visa، الشخص اللي انت بترشحه ده في حال انه تم منحه تأشيرة، فيستحسن انك، انا هنا بتكلم لما اقول انك وانت بتكلم معاك على اساس انت الشخص اللي حتقدم الدعوة للجوء الانساني للشخص الثاني، او حتقدم الاقتراح تقترح شخص للجوء الانساني. ما بتكلم عنك انت كمقدم طلب تأشيرة لجوء انساني. ماشي؟ الفيديو ده كله بتكلم مع الشخص اللي حيقدم الاقتراح والترشيح ليك انت عشان تعمل لجوء انساني. فمن الان فصاعدا كل ما اقول انت وتعمل وتقترح، كلامي كله موجه للشخص اللي حيساعدك على اللجوء الانساني. طيب نبدأ. After a visa has been granted, if the person you are proposing is granted a humanitarian visa, please encourage them to attend. أنصحهم إنه يحضروا حاجة اسمها OSCO Australian Cultural Orientation Program. ده برنامج بيعرفوك فيه على طبيعة الحياة في أستراليا وكيف تندمج في المجتمع الأسترالي. A pre-departure medical screening before they travel to Australia. Visa holders usually attend PDMS within 72 hours of departure for Australia to ensure they are fit to fly and to identify any medical treatment which will be immediately needed on arrival in Australia. ده برضو فحوصات طبية قبل ما يهاجروا، قبل ما يسافروا، عشان يتأكدوا إنهم هم مناسبين للسفر، ما يكون فيهم حاجات بتعيقهم من السفر ولا حاجة. While participation in OSCO and PDMS is voluntary, it is in the best interest of humanitarian visa holders to participate in both programs. الحكاية دي ما إلزامية، عندك الاختيار، ممكن تحضرهم ممكن ما تحضرهم، ولكن دائما أي حاجة ينصحوا بها أعملها. Integrity of application.
The Department of Immigration and Citizenship. The department is committed to maintaining the integrity of the visa and citizenship programs. Please be aware that if you or the person you are proposing provides us with fraudulent documents or claims, this may result in processing delays and possibly the application being refused. دائما أبدا ونعيد ونكرر، زودهم بمعلومات صحيحة. Immigration assistance. A person gives immigration assistance to you if he or she uses or claims to use his or her knowledge. دي شرحناها في الفيديو السابق عن المigration agents. تقريبا هنا بيعيدوا نفس الكلام. migration agent information، ده كله عن المigration agent والexempt persons. appointing a migration agent شرحنا نفس الكلام ده. للقسم المigration agents ارجع للفيديو السابق عشان تعرف القسم بتاع المigration agents. عموما ده هنا بيتعامل مع مكاتب الهجرة والمحامين. في حالتنا احنا انت ما مستخدم لا مكتب هجرة ولا مستخدم محامي، انت معتمد على الله ثم على نفسك في انك تقدم الاجراءات بنفسك. طيب options for receiving written communications دي برضو شرحناها. authorized recipient information دي شرحناها في الفيديو السابق. consent to communicate electronically، الكونسنت برضو اتكلمنا عنها. about the information you give دي هنا برضو بيشرح لك انه الانفورميشن بتاعتك مين الاشخاص اللي هيعملوا لهم disclosure الى اخره. application process step 1 دي هنا اهم جزء، دي الاجراءات بتاعة تقديم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. step 1 complete this form. ده في حال انه عندك اجراءات تقديم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني، في حال كان عندك شخص في أستراليا حيدعوك للجوء الإنساني او يرشحك او يقترحك للجوء الإنساني. step 1 complete this form. carefully read and fully complete this form. دي اول خطوة، انك تعبي الفورم اللي حاليا احنا بنشرح فيه. Step 2 establish your eligibility to propose. If you are proposing as an individual, you must provide evidence of your eligibility to propose. See question 20. Please provide a certified copy of your. هنا لازم إذا أنت حتقترح شخص للهجرة لازم توريهم إنه أنت مؤهل لأنك تقترح شخص للهجرة، مؤهل لأنك تقدم له المعونة والدعم اللازم. Please provide a certified copy of your Australian birth certificate, certificate of Australian citizenship, or evidence of your permanent residence in Australia, or evidence that you are an eligible New Zealand citizen. يعني إما جنسيتك الأسترالية أو إقامتك الدائمة في أستراليا أو شهادة ميلادك الأسترالية، أو إذا أنت الشخص ده عنده الجنسية النيوزيلندية برضو eligible New Zealand citizen documents. Copies of documents must be certified as true copies of the original by a justice of the peace, a commissioner for declarations, or a person before whom a statutory declaration may be made under the Statutory Declarations Act 1959. لازم الcopies دي تكون certified true copy of the original by one of these people. If you are proposing as an organization, you must provide the names of office holders and a statement of the organization's objectives, activities, and funding. سي بارت سي حتتكلم أكتر عن إذا أنت بتقترح الشخص ده للهجرة كمنظمة، فحتتكلم عنه أكتر في بارت سي. دي الخطوة الثانية. الخطوة الأولى تعبي الفورم ده 681. الخطوة الثانية توريهم إنه أنت مؤهل لأنك تقترح شخص للهجرة، بما يوريهم إنه أنت يا مواطن أسترالي، يا عندك إقامة دائمة، يا أنت نيوزيلندي، توريهم المعلومات دي. الخطوة الثالثة send documents to the applicant. Once completed, send this form to the applicant along with evidence of your eligibility to propose, whether you are proposing as an individual or organization as stated in step 2. الخطوة الثالثة حتاخد الدوكيومنتس دي كلها تجهزها مع بعض، والفورم اللي عبيته 681 والمستندات اللي بتثبت انك مواطن استرالي او عندك اقامة دائمة ومواطن نيوزيلندي لك حق اقتراح اشخاص للجوء الانساني. تاخد المستندات دي كلها مع بعض وتبعتها للشخص اللي حيجي أستراليا. ماشي؟ Form 842 Application for an offshore humanitarian visa. Once completed, send this form to the applicant along with ده ومع ال 842. Step 4 Applicant completes and signs application form. When the applicant you are proposing receive the documents mentioned in step 3, they should fully complete Form 842 in accordance with the instructions on that form. طيب عندنا جهتين بنتعامل معهم، أنا كل ما أخلص خطوة برجع أعيد لك كل الخطوات الثانية عشان ترسخ في راسك. في طرفين في المعاملة دي،
الشخص اللي عاوز يعمل اللجوء الإنساني والشخص اللي حيقترح الشخص اللي عاوز يعمل اللجوء الإنساني عشان يجي لأستراليا. الخطوة الأولى، الشخص اللي حيقترح الثاني إنه يعمل لجوء إنساني حيعبي الفورم 681. طيب خلينا ندي أسامي عشان ندي سيناريو بأسماء عشان ما تتلخبط. عندنا شخصين، أحمد وعلي. علي موجود في أستراليا وحاصل على الإقامة الدائمة أو الجنسية الأسترالية، ماشي؟ وأحمد عاوز يعمل لجوء إنساني إلى أستراليا. علي بما إنه عنده الإقامة الدائمة أو الجنسية الأسترالية فهو ممكن يقترح على إدارة الهجرة إنه أحمد يعمل لجوء إنساني وينضم له في أستراليا، ماشي؟ فعلي حيعمل الخطوات التالية، حيعبي الفورم 681 اللي حاليا قاعدين نشرح فيه، وحيوضح حيطلع المستندات اللي بتثبت انه مواطن استرالي او عنده اقامة دائمة او مواطن نيوزيلندي له الحقية في انه يقترح اشخاص للجوء الانساني، ماشي؟ حيبعت علي الدوكيومنتس دي، حيبعتها لاحمد، الفورم 681 مع الايفيدنس اوف eligibility حيبعتهم لاحمد مع الفورم 842، او احمد ممكن ينزل الفورم 842 من الانترنت. Step 4 applicant completes and signs application form. أحمد حيستلم الدوكيومنتس من علي وحيعبي الفورم 842 اللي شرحناه في الفيديو السابق، ماشي؟ Step 5 lodge the completed application. You must lodge this form 681 and the completed and signed form 842 application for an offshore humanitarian visa in accordance with the addresses specified below. If you wish to propose someone residing in the Middle East, Afghanistan or Pakistan, applications must be lodged at the following address. طيب إذا الشخص، الكلام لك يا علي، إذا الشخص اللي بتقترحه للجوء الإنساني مقيم في الشرق الأوسط أو أفغانستان أو باكستان، لازم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني يتم إرساله إلى العناوين التالية: Victorian Offshore Humanitarian Processing Center، وده العنوان بتاعه. Countries including Bahrain, Iran, Iraq, Jordan, Kuwait, Lebanon, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Syria, Turkey, United Emirates, and Yemen. If you wish to propose someone residing in any other country apart from those listed above, applications must be lodged at the following address. فهنا انت بتحدد احمد وين مقيم، وين مكان إقامته في الدول اللي ذكروها دي. إذا هو من ضمن الدول الأولى فحترسل للعنوان الأول، إذا هو خارج نطاق الدول اللي ذكروها حترسل للعنوان الثاني اللي موجود هنا. For further information, please consult the following lodgement information sheet lodging certain humanitarian applications in Australia. See الويب سايت. احنا شفنا كيف في الفيديو السابق، شفنا وين تقدم طلبات تأشيرات اللجوء الإنساني. If you do not lodge the application in accordance with the instructions above, the visa application may be invalid. The department cannot process invalid applications. فهنا لازم تحرص على تأكدك من وين أحمد مقيم، أحمد اللي هو الشخص اللي عاوز يقدم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. Processing times. Processing times vary according to individual circumstances. Processing times اللي هو سؤال بيجيني كثير جدا في الإيميلات، كم بتستغرق عملية اللجوء الإنساني. Processing times vary according to individual circumstances such as where the applicant is living and any health conditions that may require testing or treatment. Processing delays can also occur where checks or tests to confirm identity or claimed relationships between family members are needed. In addition, local conditions such as poor phone lines and mail services or the general security situation may affect how quickly interviews can be arranged. Applicants will be advised by the department as their visa application progresses. If you want information regarding the person you have proposed and are not their authorized recipient, you should contact that person directly. For information on making and processing of visa applications, see information form 1025I visa applications. ممكن نشوف الفورم ده. طيب فورم 1025 ده فورم فيه معلومات عامة about making and processing visa applications. أي فورم فيه علامة الآي ده أعرف إنه للمعلومات. ممكن تقرأ الفورم ده على راحتك، ولكن ألخص لك فيه أهم حاجة اللي هي عاوز ألفت انتباهك لها. ممكن تقرأ الباقي ده على راحتك، ولكن أهم حاجة فيه اللي هي
If you wish to leave Australia while your application is being processed, check with the department before you leave. إذا أنت قدمت طلب لجوء. طيب، فلنفترض أنت قدمت طلب اللجوء الإنساني. مجرد ما قدمت طلب اللجوء الإنساني، لو أنت بعد ما قدمت طلب اللجوء الإنساني وقبل ما يصدر قرار بمنحك التأشيرة أو رفضه، وعاوز تمشي أستراليا بفيزا تانية سواء سياحة أو زيارة أو علاج أو أي نوع آخر من أنواع الفيز، لازم تخطر إدارة الهجرة الأسترالية قبل ما تمشي. ليه؟ دي خطيرة جدا وانتبه لها جدا جدا جدا. لو انت قدمت طلب تأشيرة اللجوء الإنساني وبعديه مشيت قدمت على طلب تأشيرة تانية، طلب التأشيرة الأول حيتكنسل، ولو طلعت لك التأشيرة الثانية حتكون هي فقط الفعالة، يعني حيتكنسل طلب تأشيرة اللجوء الإنساني. فلازم قبل ما تمشي تنسق مع إدارة الهجرة الأسترالية عشان تديهم خبر انه انت عاوز تمشي استراليا، فيوروك ايه الخطوات اللي مفروض تتبعها عشان ما يتكنسل عليك او ما يلغى طلب تأشيرة اللجوء الإنساني الأصلي بتاعك. دي حاجة. الحاجة الثانية، لو انت داخل استراليا وعاوز تطلع وانت مقدم على طلب لجوء انساني، برضه لازم تخترم انه انت مقدم على طلب لجوء انساني وعاوز تطلع برا استراليا عشان يوروك ايه هي الخطوات المفروض تتخذها عشان تقدر تطلع بدون ما يتكنسل طلب تأشيرة اللجوء الانساني بتاعك. ماشي؟ طيب دي كده انتهينا منها. نرجع نكمل هنا. How to complete this form. Please use a pen and write neatly in English using block letters. Tick where applicable. Answer all questions truthfully and completely. Where there is insufficient space for your answer, please continue on separate page of paper. Clearly mark the separate page with the question number it relates to. Sign the form at part G. Lodge this completed proposal along with the application form 842 to the office of the department as specified in step 5. Please take careful note of where and how the application must be delivered to the department, as invalid applications cannot be processed. For information on how to make a valid application, see information form 1025I visa applications. دي كده خلصنا قسم المعلومات، والآن حندخل في الفورم نفسه Refugee and Special Humanitarian Proposal 681. حنشرح الحقول اللي فيه وإن شاء الله حقل. لو في حقول متشابهة مع الفورم 842 حنمر عليها بشكل سريع وما حنتعمق فيها لأنه حنكون already شرحناها في الفورم 842 في الفيديو السابق. Form 681 Refugee and Special Humanitarian Proposal. Please use a pen and write neatly in English using block letters. Tick where appropriate. استخدم قلم حبر جاف. اكتب بحروف إنجليزية كبيرة زي دي وبشكل واضح. Part A. Details of the persons you wish to propose for entry to Australia. How many people are included in your proposal? بتكتب عددهم. Give details of the main applicant, family name, given names. Has the person you are proposing been known by any other names? If yes, حتكتب إذا عنده أسماء أخرى. طبعا أسماء أخرى يعني أسماء رسمية، يعني عنده أوراق تانية بتديه اسم تاني. إذا ما عنده أسماء رسمية، يعني مثلا في ناس اسمهم عبد الرحمن معروفين إنه اسمهم عبودي، في ناس اسمهم مثلا يعني الشخص يكون عنده اسمين، مثلا أبو صالح، مثلا واحد يكون اسمه عبد الرحمن وولده اسمه صالح ويسموه أبو صالح. في الحالة دي لازم تكتب اسمه نفسه وليس أبو صالح، لأنه أبو صالح غير اسم رسمي. Citizenship الجنسية بتاعتهم. Sex male female. Date of birth, place of birth, current country of residence حاليا هو مقيم وين. Date of arrival and current country of residence 200 دخل البلد الإقامة اللي هو حاليا فيها. Relationship status حالته الاجتماعية. Precise relationship of main applicant to you. Give full details. علاقته بك انت شنو؟ علاقة الشخص اللي بيقدم على طلب اللجوء الإنساني بك انت أيها الشخص الذي تقوم باقتراحه لتقديم اللجوء الإنساني. يعني علاقة أحمد بعلي شنو؟ Full residential address not post office box. هنا ده العنوان الإقامة
وليس عنوان البريد. يعني ما تكتب صندوق بريد ولا تكتب PO Box، اكتب عنوان الإقامة. Please include any United Nations High Commissioner for Refugees registration number، لو كان موجود اكتبه. تفاصيل العنوان ارجع للفيديو السابق لما شرحنا في الفورمال 842 تفاصيل العنوان السكني كيف تكتبه. Question 13. Give details of all other dependent family members of the main applicant who are included in this proposal. دي details بتاعت family members: family name, given name, sex, date of birth, relationship status, precise relationship to the main applicant. وبالنسبة للفاميلي ممبر الثاني والثالث والرابع والخامس والسادس نفس المعلومات كلها بتتكرر هنا، بتعيدها لكل واحد. If insufficient space attach additional details. حتجيب أوراق إضافية تكتب فيها رقم السؤال وتكتب فيها باقي أعضاء الأسرة. Part B. Proposers details individuals. This part should only be completed if you are proposing visa applicants in your private capacity as an individual and not as the representative of any organization. يعني هنا ده في حال انت بتقترح، يعني في حال انت يا علي لو انت كنت شخص منفرد فرد ولست تمثل منظمة او جهة معينة، في الحالة دي حتعبي part B. Are you submitting this proposal as an individual? If no حتضغط على no، عفوا حتعمل صح على no وحتمشي لبارت سي طوالي، حتفوت كل الأسئلة دي وحتمشي لغاية بارت سي. أما إذا كنت yes are you an Australian عفوا إذا كنت Are you submitting this proposal as an individual? If you said yes لازم تكمل التفاصيل اللي تحت، تكتب الفاميلي نيم بتاعك والجيفن نيمز. كل الفاميلي نيم ده آخر اسم في اسمك، وهنا كل الأسماء التي تسبق الاسم الأخير. Sex male ولا female, date of birth, place of birth, town, city, country. If born outside Australia, date of arrival in Australia. Are you an Australian citizen, Australian permanent resident, or an eligible New Zealand citizen? إذا لا you are unable to propose، ما حتقدر تقدم. يعني لازم تكون إما عندك جنسية أسترالية أو عندك إقامة دائمة أسترالية أو أنت مواطن نيوزيلندي. إذا أنت ولا واحدة في ديل حتكتب نو يعني بالعربي مش حتحط صح على نو، أنسى الموضوع، ما حتقدر تعمل proposal للشخص اللي أنت حابه ينضم عليك في أستراليا. إذا yes you will provide evidence as described on page 3. حتكتب هنا الفول residential address not postal address، برضو هنا العنوان السكني، هنا البوستال address، هنا بتكتب صندوق البريد. Your contact telephone numbers if available، حتكتب التلفونات بتاعتك. Note: if your contact details change before this application is finalized, it is your responsibility to notify the office of the department at which the application is being processed. لازم هنا تخطر المكتب، مكتب الهجرة اللي انت سلمتهم طلب اللجوء الإنساني، تخطرهم بالتغييرات في العنوان السكني بتاعك أو التلفونات أو أي تغيير في الابليكيشن بتاعك. Question 24. Do you agree to the department communicating with you by fax, email or other electronic means? Yes. Give details. الفاكس number إذا موجود والإيميل address. Question 25. إذا ما في إيميل أدرس أفتح إيميل أدرس، إذا ما عندك إيميل أدرس اتعلم كيف تعمل إيميل أدرس، إذا ما قادر تتعلم كيف تعمل إيميل أدرس نادي واحد خليه يعلمك كيف تعمل إيميل أدرس. مهم جدا إنك تعمل إيميل أدرس لأنه المراسلات الورقية قد تأخذ مدى الحياة، قد تطول جدا فترة المعالجة بتاعتها. Question 25. Your current occupation if not employed write unemployed. وظيفتك الحالية إذا غير موظف أكتب unemployed. For how many years have you been in this occupation؟ أكتب لمدة كم سنة أنت على رأس العمل. Your partner's occupation if applicable. إذا شريكك أو شريكتك إذا شريكتك أو شريكك شغال، يعني إذا زوجتك أو زوجك شغال حتكتب هنا المهنة بتاعتهم كمان. For how many years has your partner been in this occupation؟ لمدة كم سنة كان زوجتك أو زوجك على رأس العمل.
Part C proposer details organizations. ده هنا للorganizations. ده إذا أنت يا علي بتمثل منظمة أو بتمثل جهة معينة بتقترح أحمد للجوء الإنساني. Note, this part should only be completed if you are representing an organization submitting a proposal and you have the authority to represent your organization. Question 27. Organization's full name. هتكتب الفول name بتاع الجهة. Name of the person authorized to sign this form on behalf of the organization. هتكتب هنا اسم الشخص المخول بأنه يوقع الابليكيشن ده باسم المنظمة. الاسم الأخير هتكتبه هنا، وكل الأسماء التي تسبق الاسم الأخير هتكون هنا، اللي هي الاسم الأول، الاسم الثاني، الاسم الثالث، لغاية ما قبل الاسم الأخير هتكتبه في given names. الاسم الأخير هتكتبه في family name أو اسم العائلة. Question 29. Position held by this person in above organization. المنصب بتاعك في المنظمة دي هو شنو؟ Question 30. Please list all other office holders. هتكتب كل المنسوبين الباقيين في المنظمة. Question 31. Full street address of organization not post office box. الادرس بتاع المنظمة نفسها وليس العنوان البريدي. يعني مثلا في أي شارع، في أي بلوك، في أي رقم، في أي عمارة، في أي حارة، في أي مبنى، في أي شقة إلى آخره. ما تكتب postal address PO box أو صندوق بريد. postal address في ال question 32 هتكتب ال postal address. إذا كان ال postal address هو نفس الادرس اللي كتبته في question 31 هتكتب as above وخلاص. Question 33. Contact telephone numbers of person authorized to sign this form. تلفونات الشخص اللي مصرح له إنه يوقع الفورم ده. Note, if the contact details of the person signing this form on behalf of the organization change before this application is finalized, it is your responsibility to notify the office of department at which the application is being processed. هنا برضو مسؤوليتك إنك تخطرهم بأي تغيير في العناوين بتاعتك أو في تلفوناتك. Question 34. Please attach a written statement explaining your organization's objectives. Clearly mark this statement as question 34. هتجيب ورقة خارجية يحبذ تكون على الورقة اللي فيه الهيدر والفوتر بتاع المنظمة، تكتب فيها written statement، تكتب فيها خطاب أو تكتب فيها بيان بالأهداف بتاعت المنظمة دي. لما تعمل لها attachment هتعمل yes. Question 35. Do you agree to the department communicating with you by fax or email or other electronic means؟ هتحط yes. إذا في فاكس تكتب الفاكس، إذا في إيميل مش إذا في إيميل أعمل إيميل وأكتب الإيميل. Part D. Your ability to provide settlement assistance to the entrants you are proposing. Accommodation. هنا دي جزء بيتكلم عن قدرتك على تقديم المعونة أو تقديم المساعدة للشخص اللي أنت بتقترحه لتقديم اللجوء الإنساني. القسم الأول منه accommodation. السكن are you willing and able to provide accommodation for the entrance you are proposing. if no هتكتب no وتمشي ل question 38. ما هتجاوب question 37. if yes هتكتب yes وتجاوب question 37. will all the entrants live with you in your home. إذا هيعيشوا معاك في بيتك هتكتب yes وتحل تجاوب الأسئلة دي. إذا ما حيعيشوا معاك في بيتك هتكتب no وتجاوب الأسئلة اللي هنا. إذا كتبت no, please answer the following questions about the accommodation that you will provide for the entrants if they will not live with you. Where and with whom will the entrants live. حيعيشوا وين؟ بما إنك أنت اللي اقترحت إنهم يعملوا لجوء إنساني، فبالتالي أنت اللي حتساعدهم في المعيشة، فبالتالي أنت اللي حتقترح وين حيعيشوا أو وين ناوي تسكنهم. ف where and with whom will the entrants live. وين ومع مين. What type of dwelling is it. house, flat, villa, garage, basement. وين حيعيشوا حتكتب التفاصيل. How many bedrooms does it have. في كم غرفة نوم. How many people will live in this dwelling. في كم زول حيعيش في السكن ده including the entrance you are proposing. يعني بما فيهم الأشخاص اللي أنت رشحتهم للجوء الإنساني. فلنفترض أنت رشحت أسرة، يعني أحمد وأسرته، أحمد وزوجته وابنه، ديل كده 3.
رشحتهم يسكنوا في شقة فيها اوريدي في 2، في الحالة دي حتكتب 5 لأنه أحمد وزوجته وابنه ديل 3 وفي 2 اوريدي موجودين في الشقة، كده حتكون 5. لو الشقة حتكون فقط لأحمد وزوجته وابنه في الحالة دي حتكتب 3. لو أحمد ما متزوج حتكتب فقط 1 حسب الوضع بتاعك. For how long will this accommodation be available for the entrance؟ حتكتب for how long. Now go to question 38. ده إذا كتبت no. You will go to question 38. مستحيل تكتب طبعا no و yes في نفس الوقت. إذا كتبت no حتمشي على question 38 مباشرة، أو إذا كتبت yes، إذا ما حطيت صح على no حطيت صح على yes حتجاوب هنا السكشن بتاع yes. Please answer the following questions about your accommodation. What type of dwelling do you have؟ السكن بتاعك نوعه شنو؟ هل هو بيت، شقة، فيلا إلى آخره. How many bedrooms does it have؟ فيه كم غرفة. How many people will live in this dwelling including the entrance you are proposing؟ نفس السؤال اللي شرحناه. For how long will you be able to provide accommodation for the entrance؟ لمدة كم حتقدر توفر السكن ده للأشخاص العاملين اللجوء الإنساني. Information and orientation assistance. Are you able to assist the entrant to access؟ Question 38. Are you able to assist the entrant to access البيانات التالية؟ هل عندك القدرة على مساعدة مقدم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني إنه يصل للخدمات التالية؟ 1. Income support administered through Centerlink. إذا yes yes، إذا no no. Permanent housing, Medicare, health services, employment services, education training services, translating and interpreting services, banking services, childcare services, transport, other community services e.g. ethnic community groups. كل واحدة من ديل حتحدد إذا أنت هل بتقدر تساعد مقدم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني إنه يصل للخدمات دي ولا لا. Other forms of assistance اللي هي question 39. Will you meet the entrant at the airport؟ إذا حتلاقيه في المطار اكتب yes، إذا لا اكتب no. Question 40. Will you meet travel costs for all entrants you have proposed؟ هل حتتكفل بتكاليف سفرهم؟ Note: refer to page 1. What is required of proposers؟ طيب. Previous proposals. Question 41. Have you or your organization previously proposed this applicant؟ إذا حصل قبل كده قدمتوا ترشيح للأبليكانت ده، لمقدم طلب اللجوء الإنساني أحمد ده، لو قدمتوا له ترشيح قبل كده لإدارة الهجرة الأسترالية حتكتب yes، وحتكتب date of previous application, office of the department where the previous application was lodged. إذا no حتكتب no. Question 42. Have you or your organization previously proposed any other applicants for a humanitarian visa؟ هل حصل قبل كده رشحت أي حد لتقديم طلبات اللجوء الإنسانية، أو سواء أنت أو المنظمة اللي بتمثلها؟ إذا no أكتب no وأمشي للسؤال اللي بعديه. إذا yes أكتب yes و please provide the following details. Name of the visa applicant you proposed حتكتبه. Date of previous application التاريخ. الفايل نمبر حتكتبه. الفايل نمبر طبعا لو أنت كنت عملت successful proposal بيدوك فايل نمبر بتكتبه هنا. Office of the department where the application was lodged حتكتبه. Outcome of the application: granted, refused, not yet decided. Name of the visa applicant you proposed بتكتبه هنا. Date of the previous application, file number كده. ده لو في حال انت عملت proposal لأكثر من شخص. If you have proposed more than 2 applicants, please attach details on a separate sheet. أرفق ورقة إضافية وعلمها بأنها تابعة لسؤال رقم 42 وأكتب بقية الأشخاص اللي عملت لهم proposal قبل كده. Part E. Assistance with this form. Did you receive assistance in completing this form؟ إذا no go to part F. طيب الآن هنا أنت الأسيستنس دي هو بيعتبروها الأسيستنس يعني هل في محامي أو مكتب هجرة ساعدك في تكميل بيانات النموذج ده؟ في حالتك أنت حتكون لازم إذا أنت مشيت كملت باعتمادا على الفيديوهات دي فحتعتبر انه نو وحتكمل. اما اذا تابعت الفيديوهات ولسه قررت انك تمشي لمحامي او مكتب هجرة ففي الحالة دي حتقول يس وتكتب مستر مسز، تكتب تفاصيل المحامي او مكتب الهجرة، ادرس والعنوان بتاعه والاوفيس اورز والموبايل سيل فون. ماشي؟ ده في حال انت
مشيت لمحامي حتعبي البيانات دي. في حال انت ما مشيت لمحامي، زي ما انت شغال الآن بداية على الفيديو، انت بتساعد نفسك في نفسك، فما حتعبي البيانات دي، حتكتب نو وتمشي للسؤال اللي بعديه واللي هو part F. Part F, options for receiving written communications. 47. All written communications about this application should be sent to myself, like انت يا البروبوزل، ولا ال authorized recipient. إذا في authorized recipient حتعبي 956A appoint or withdrawal، ده حترجع للفيديو السابق شرحناه، أو migration agent أو exempt person برضو حترجع للفيديو السابق شرحناهم إنه وين تلقاهم الفورمز دي. Part G, acknowledgement warning. Giving false or misleading information is a serious offense. Question 48. I acknowledge that the Australian government is not responsible for the payment of travel to Australia by the entrants I have proposed who are granted a subclass 202 Global Special Humanitarian Visa. هنا أنت بتعرف بتتعهد بأنه أنت بتشهد بأنه أنت عارف أنه الحكومة الأسترالية ما حتتكفل بتكاليف سفر الأشخاص المقدمين على طلبات تأشيرة لجوء إنساني وحصلوا على تأشيرة 202. I acknowledge that I am responsible for the settlement of the entrance to the extent that I have indicated in Part D of this form. I give permission for the information in this form to be given to service providers engaged to assist me in my role as the proposer of humanitarian visa entrance, and to other service providers engaged to assist in the settlement of the entrant. I acknowledge that the information on my record as a proposer may be used by the Department of Immigration and Citizenship in deciding visa applicants made under the Refugee and Special Humanitarian Program where I am the proposer. Printed name, signature of proposer, date. We strongly advise that you keep a copy of your proposal and all attachments for your records. تاني بينصحوا بأنك تحتفظ بنسخ ورقية، وأنا بنصحك بأنك تحتفظ بنسخ ممسوحة ضوئيا في جهازك، وكذلك ترفعها على إيميلك في الإنترنت عشان يكون عندك منها باك أبس. وبكده خلصنا الفورم 681 ووصلنا لآخر الفيديو ده، وتابع معاك إن شاء الله في الفيديوهات اللاحقة. السلام عليكم.